Berapa? Perak. Apa lagi lepas? Arya Jati Diri Dua. Tapak Naong, Ro. Arya. Tapak Naong. Wong Sewu, umur piro?